Чаваш академии драма театрынче СССР халық артизы Валерий Яковлев лартны спектакль зен фестивале брать. Вол Антон Чеховын «Чайка» пьесы дырых лартны «Пилек потла юраду» спектакль премьере бе бышланже. Антон Павлович Чеховын пьесы, Чаваш академии драма театрын сцены жене, Юлашки Гуд, Шержил Кайла Духна. Шактарын чене Чехова лартмах раза бұрындым. На терден жажык пегейх ванза гая спектуина темана на тегінзесінде. Мұнзыр бүшіне дада хамбабарле ішлегінзем пурде манбегыннан ашы жиде зейкілін еттім. Пірбегыннан мазасын Чехов патне пырза духма шук пульдеттім. Пилік пытла юраду шырекімір сезонарей премш премьера бүлже. Палахынде ювырын бүлже. Малды тапхырда анланма, материала пілзе бума. Мүжіндезен қашны артист хайне ебірлі анланат, шак пьесана режиссерын вара, шап артистіне пәржере бұқса, хайын жуғышне, артистен бе бірлі сені жинже ілзе жидересі. Ишлеме шап дерех, шамалақ пылмары тез пыладінде, режиссер... Мен ұйтныне, мен кетніне тен халлеге қалып лазада жидері мен дезі шылап Хамзынар берге. Аку спектакльде пирен режиссер Валерий Николаевич Яковлев қалать. Чері қалажу керледейді. Енженде чері қалажу болмазасын, құрағана тен түткін лаймас бірді бүлдейді. Мен жын лайшын зем телейзер. Мен жын мәзен пұрны жарғанат. Шагынбек үйду зем қларда дарадат автор. Режиссер ұның құразіне жүрет. Құраған зем кетіне дейін Чехов спектакліне. Чехов темене аза үлзі пере Шагынбек шенерен трактовка паны пікілішірі. Хыне евірлі бі дентересі күнбек спектакль Курманч Байнгигуна. СССР халық артисі Валерий Яковлев лартын спектакль фестивалі юба уйген 22-м жүрчен бөре. Пихамбар жүні манра, ялда, мұнжа гуне, куку класегет, шак тапхарда, волтерлі жылда лартын спектакль зенбе тебірхуд келенме май бөле. Республика ғарым Валя Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев.